On y va tout de suite avec un premier invité. On se rappelait des souvenirs tantôt, moi et Claude. Il est déjà venu ici, Claude, dans mes tout débuts. J'ai déjà fait un spectacle ici avec un ami. Un ami, c'est dommage, on se voit plus maintenant. Laurent Cochon. Et avec Laurent, on a déjà fait un spectacle du nom de Rime à rien, où on faisait revivre Cocteau, Éluard, Prévert et compagnie. Et Claude était ici. Et ma mère aussi, j'en profite, puis ma cousine, et puis ça dans le début des années 90. Dans le milieu de peut-être 95-96, lors de mes premières publications. Alors, je suis très content, c'est un frère de la poésie. Et heureusement, on est toujours amis. On est des frères, et cela, ça me touche. On écoute mon premier invité, éditeur, il fait un scientifique, un homme de classe que j'admire beaucoup. Et ça, c'est pas pour le tété. C'est un frère de la poésie et j'ai nommé Claude Hamelin. Bonjour à tous, heureux de vous voir et de vous reconnaître en poésie. Vous savez comme moi que la poésie, c'est davantage une façon d'être, une façon d'écrire. Donc, quand je vous observe, c'est magnifique, c'est réconfortant, c'est encourageant. Un texte de Marie Gué tiré de Journal, publié chez Boréal en 2005. Tu es invivable, Montréal. Tu es invivable, Montréal, avec tes rues parfumées dans la montagne et tes autres rues, ces corridors où ton cœur bat dans la poussière du mépris et de l'ennui. Tu croupis en juillet et août, sous la pression humide, et tu te figes dans un long cri durant tout l'hiver. En janvier, tu es à vif avec des gerçures à l'âme. En février, plus rien ne bouge. Tu es déjà ciselé dans le marbre. En mars, parfois, tu pleures et tu rages. Tu n'as pas honte d'être laide en avril, quand tu es toute nue. En mai, oui, en mai seulement, tu lèves tes jupes et tu heurtes la lumière avec tes jupons et tes sourires. En automne, tu es un réceptacle d'espoir qui vont s'étouffer sous le cul décoré de décembre. Marie Huguet. Cinq courts poèmes urbains. La vieille chanson. Montréal s'endort tout gris dans le balbutiement de l'été. Les toits à pignons des petites rues transversales excusent à peine les murs vomissant une odeur de bière facile et d'ordure. L'ombre liée à mes pas me suit puis me dépasse avec des allures étrangères. Les chats de gouttière attendent, inquiets. Quelques personnes sur le palier, au geste étranger par le haut, rient fort en levant le bras, comme pour se persuader les uns les autres que la solitude se tait dans le bruit. Je me suis doucement fait à cette étrange solitude comme à une très vieille chanson. Mon quartier.
Mon quartier se veut meublé de maisons, grise la nuit, grise le jour, se négligeant peu à peu, fatigué d'un siècle de lutte, bourrelé à s'appuyer l'une contre l'autre, tué sans avoir su ce qu'est un parterre ou un balcon. Ma maison se veut meublée de gens, gris le jour, gris la nuit, s'éteignant peu à peu, épuisés d'une vie de labeur, meurtris à se piétiner les uns les autres, vieillis sans avoir su ce qu'est paix et joie. Ma tête se veut meublée d'idées, grise la nuit, grise le jour, usée peu à peu, fendillée du jour à vivre, brisée à se haïr les uns les autres, démolie sans avoir su ce qu'est amour et douceur de vivre. J'habite une très belle maison. Oh, le toit coule en lui tout l'automne. Mais mon concierge est pianiste. Les carreaux s'absentent parfois de la fenêtre, mais il est pianiste. Le foyer ne se souvient que rarement de l'odeur crépitante du bois d'érable. Il est pianiste. Brahms et Chopin dînent souvent chez nous. Avenue Lacombe. Un écureuil, la queue en panache, court, s'arrête, pivote, grimpe dans un arbre, vole dans un autre, redescend sur le gazon, s'enroule autour d'une branche morte, repart, bondit de gauche à droite. C'est tout un jour. Maman lièvre promène son petit. Et moi, grand privilégié, derrière la fenêtre, j'assiste à la fête. Un coin de campagne en pleine ville. Des êtres farouches et beaux qui n'auront peut-être existé que pour que je les voie et que je vous en parle. Un instant. La douce ville est une grande coquette. Parfois toute pâle, des heures ensommeillées. Parfois éclatante, des ardeurs du soleil. Parfois grise, des embruns plaintifs. Parfois rougissante, des mystères de la nuit. Elle peut changer 10 fois de robe en un jour, selon les humeurs du ciel. Calme ou emportée, lasse ou mouvante, boudeuse ou fascinante, elle nous charme tous. Mais, de temps en temps, elle porte le deuil. Pour toutes les espérances qu'elle va décevoir.
pour toutes les vies qu'elle va prendre, pour toutes les amours qu'elle va tuer. Merci. Merci.